Kepikõnd on tervisespordiala, mida saab harrastada igas vanuses ning igas kehalises ettevalmistuses. Erinevalt tavalisest käimisest kasutatakse kepikõnnis kätte lisajõudu, mis muudab liikumise efektiivsemaks ning vähendab koormust jalgadele. Kõige paremini avaldub keppide kasutegur mäest üles ja alla liikudes. Seepärast sobivad kepikõnni jaoks eriti hästi maastikurajad, kuid kõndida saab praktiliselt kõikjal ning igal aastajal. Kepikõndi harrastades on oluline kasutada õiget varustust. Levinuimaks veaks on liiga pikkade keppide kasutamine. Kui toetada kepp maha, peab käsi moodustama küünarnukist täisnurga ja käsivars olema paralleelne maaga. Jalanõudel peaks olema jooksutossudest veidi jäigem tald ning sobiv kannakumerus. Õige tehnika puhul töötavad käed jalad vahelduvalt nagu tavalises kõnnis, kuid kere on pisut ette kallutatud ja samm on veidi pikem. Jalg astub ette peaaegu sirgelt üle kanna, rullub jalatõuke lõpus üle päka ning sirutub taha välja. Küünarliigesest painutatud käsi hakkab tõukama puusa kõrguselt ning lõpetab tõuke sirutumisega, moodustades kepiga ühe sirge. Kogu liigutuste tsükli ajal peaksid kepid olema 45 graadise nurgal ning teravikud suunatud taha. See tähendab, et peale tõuke lõpetamist peab kepp liikuma tagant ette alati käepide ees. Tõusudel tuleb kasutada rohkem kättejõudu ning kallutada keha veelgi ettepoole. Laskumistel tuleb hoida puusad ees, kallutada kere tahapoole ning kanda raskust taha keppidele.